Iko mau nyanyi cicak apa burung? Burung. Coba nyanyi. Cicak burung. Yang bener ah. Burung. Yang kencang. Wah. Terus? Giginya. Salah. Ulangin lagi. Penceloknya belum ada. Ulangin. Burung kakak. Wah. Terus? Terus. Ulangin. Cicak. Nyanyi burung dulu. Burung kakak. Wah. Terus? Pintu. Di jen. Terus? Enak. Udah. Wah. Terus? Terus?